Hain hai lam sogo belai kok tuma kahamokori paika takok te buk song tirprani tiprasani bagoi hamjang nai kok tongthong nai kok bobagara meyao amichau bai malaiman logino interlocutor ni official notice ongkori thangka ek misra khana 12 tarik ni bisingono tirpra hawa sokpainai norok chaya kari nai tongdi belai khaino kok thoma kaham breaking news no hinimangka ta hukte buk song norok chaya kari o mangpili ni bijingtei bujina hardi te saimandi tipra sarong ni jengjal rong kok lam salaina ni bagoi ek misra interlocutor no bonono khana ni bisingono tirpra hawa sokpainai khana ni bisingtei no jotto kok lam rok salajangnai jotto borok bai malai nai kaham hai ma salai jangnai bubagara chaya nungya kari tiprasani bagoi kolam tikhiklai samung khai tangman ni tokon si bubagara na hai ma salai tongo norok chaya kari o video no jema chak share khai di ta hokte buk song please norok share khai di o video no jotto lok tikho tiprasarok o video ni bising te saimana ni bagoi norok subajati hambai